lumayan ya. Pas. Masih di sini energinya nih. Sirkus lah. Jelas nggak? Jelas. Oke. Coba cari satu ini dia.
Waduh. Ada nggak? Coba ini. Nah ini. Lepas. Ayo sabar lagi yuk. Lepas. Lepas ya teman-teman ya. Coba center. Tar dulu. Ini udah wujud nih. Tinggal dicari aja. Os. Pelan-pelan takutnya ke bawah. Coba centerin. Hah? Mana? Tuh, lihat tuh teman-teman. Airin. Oh. Jelas nggak? Tuh. Coba kita ambil ya. Airin lagi, Pak. Coba di center bawahnya, Pak. Batu ya. Jelas ya. Ya Bang, kita closing sini aja. Tadi mana dapat 2? Oke. Ya, teman-teman ya. Kita dapat 2 buah, satunya batu akik, satunya lagi mustika ya. Coba dilihatin Bang kameranya Bang. Oke, nih begitu. Oke, nih begitu wujud langsung hujan ya. Oke, gitu aja teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kita ketemu lagi di lokasi berikutnya. Anggap aja ini suatu edukasi atau hiburan ya. Gitu aja. Ini hujan Bang, coba dilihatin deh ya. Begitu wujud langsung hujan. Oke, kita ketemu lagi di lokasi berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.